ХӀорш чу лаьцна хила, хӀума юьсура цу камера чу. Да, бам будет, если. Ши денгара ву? Аллари. Хьан мичара ду? Ялайча ду. ЦӀе хӀун ю? Мовлди. Хьо ву Аллар? Хьан мичара ду? Хьан цӀе хӀун ю? Анзор. Анзор. Имам Чечни Дагестан. Дел Хьасан, Хьасан. Имам вот. Ши вертолёт чу даийтинца. ХӀара ваккха, хӀара ву кхо танки ван. Хьо варий? Знаете, то вот я занесся. Вот я занесся. А. Зударий ца бойсу со. Да Хьамза-Хьаьжа, да, гӀойшиш Хьамза-Хьаьжа вевза. Сале, ваша къамел дийр ду, шек тома вала. Хьо мичара ву? Со ву Аллар. Аллар ву, хӀокхаьрца ву хьо? Дукха ю Шамил? Сай. Кирзаван я. Айах ву Аллар. Махка чӀагӀ дуьйна ву хьо? Ву почти хьуна ву Ӏадохуш. Муха хечун шара Аргуна? Махка тӀе хазахетийчун хӀу да? Махка тӀе хазахетийчун хӀу да? А вообще дика природа ваккха. Чу бай баччи.